Salam alaikum mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui dans cette vidéo, on va commencer une nouvelle partie de la physique. C'est la deuxième partie les les transformations nucléaires. Alors de la partie on a deux leçons. La première leçon, on va faire la vidéo, sous-titre décroissance radioactive. Alors le cours, on va voir ou bien on va traiter les axes suivants. D'abord, on va commencer par noyau atomique. Par la suite, on va voir stabilité et instabilité du noyau atomique et on va finir par décroissance radioactive. Alors, à partir de ces trois axes principaux, on va voir les axes secondaires. Par exemple, si de connaître les constituants du noyau atomique, ça veut dire que le noyau atomique, c'est déjà le cours, c'est la base. On va voir aussi la représentation symbolique du noyau atomique. On va voir aussi la notion d'isotopie, ça veut dire les isotopes. On va voir aussi la définition de la radioactivité et les différents types de radioactivité. On va aussi la loi qui est très importante dans ce cours, c'est la loi de la décroissance radioactive. Le premier axe, noyau atomique. Alors, on va commencer par les constituants du noyau atomique. Ça veut dire le noyau atomique. Donc, déjà, la matière, المادة, est formée de petites particules. Et ces petites particules nommées atomes, qui sont les atomes. Où chaque atome est formé d'un noyau et des électrons qui tournent autour du noyau. Donc, la matière est les atomes. Où chaque atome est un noyau et des électrons qui tournent autour du noyau. Très bien. Mais dans la partie هذه كندرسوا les transformations nucléaires. التحولات النووية. Ça veut dire كتهمني أنا غير النواة، كتهمني غير le noyau. Ça veut dire على أنه غادي نحيدو هاد les électrons. غادي ندرس أنا غير هاد النوايو مناش كتكون. Donc le noyau atomique كتكون من des particules اللي كيتسماو اللي هما des neutrons et des protons. Des particules اللي هما les protons et des neutrons. Très bien. وهاد les protons وهاد les neutrons كيتسماو les nucléons. Très bien. Donc قلنا على أنه le noyau atomique كتكون من des particules اللي هما les protons et des particules اللي هما les neutrons. وهاد les protons et les neutrons كيتسماو les nucléons. Très bien. Donc هادشي هو اللي غادي نكتبو. Donc قلنا على أنه le noyau atomique est constitué de nucléons. وهاد les nucléons هما les protons et les neutrons. Très bien. Donc نبداو بلي protons درسوهم. Donc عندنا le proton. Donc déjà قريتو على أنه les protons كتكون عندهم une charge positive شحنة موجبة. Donc قلنا على أنه les protons chaque proton كتكون عنده une charge positive. Donc le proton a une charge positive اللي كنرمزو ليها بQ الرمز ديال la charge. P ça veut dire la charge de proton est égale à plus E. E c'est la charge élémentaire. هادشي ديجا قريتوه في الترون كومان غير كنعاودوه لانه ضروري غادي نحتاجوه في هاد لو كور. Donc plus E. E c'est la charge élémentaire اللي هي plus 1,67 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs اللي هي l'unité ديال la charge. Très bien. و chaque proton كتكون عنده une masse اللي هي اللي كنوزو ليها. Donc قلنا على انه une charge positive et
et sa masse كنرمزوا ليها ب MP qui est égal à 1,67 26 fois 10 à la puissance moins 27 kg. Très bien. Donc, هادشي فيما يتعلق بالبروتون. ندوزو نشوفو le neutron. Le neutron. Donc, les neutrons, ما كتكونش عندهم charge. Les neutrons est électriquement neutre. Neutre يعني محايد. Neutre من تما جا الاسم ديال neutron. Ça veut dire ما عندهمش charge. Donc قلنا على أنه le neutron est électriquement neutre. Ça veut dire elle n'a pas de charge. Elle n'a pas de charge électrique. Mais واخا ما عندوش la charge, le neutron واخا ما عندوش la charge, عنده une masse اللي كنرمزوا ليها. دونك قلنا et sa masse اللي كنرمزوا ليها ب Mn. Ça veut dire la masse de neutrons qui est égale à 1,67 49 fois 10 à la puissance moins 27 kg. Très bien, donc il y a la masse de neutrons. Donc en général, قلنا على أنه le noyau atomique كتكون من des protons et des neutrons. Les protons et les neutrons كيتسموا les nucléons. Donc les nucléons هما les protons et les neutrons. Le proton a une charge positive ou une masse اللي كنرمزوا ليها ب MP. Les neutrons ما عندهم charge, ça veut dire est électriquement neutre, ولكن عندهم une masse اللي كنرمزوا ليها ب Mn. دونك الا كتلاحظوا معايا لا ماس ديال لو بروتون كتساوي 1.67 26 في 10 أس ناقص 27. Et la masse de neutrons est égale à 1,67 49 fois 10 à la puissance moins 27 kg. كنلاحظوا تقريبا على أنه la masse de proton كتساوي تقريبا la masse de neutrons. Donc تقريبا la masse de proton est presque égale à la masse de neutrons. Très bien, donc هادشي هو اللي عندنا في هاد لو بروميير اكس ديال لي كونستيتيون دو نوايو اتوميك. دابا غادي نشوفوا لا ريبريزونطاسيون سامبوليك دو نوايو اتوميك. Donc maintenant on va voir la représentation symbolique du noyau atomique. Ça veut dire لأنه le noyau atomique كنرمزوا ليها بواحد لو سامبول اللي كيكون على هذا الشكل هذا x. هنا كتكون عندنا a وهنا كتكون عندنا z. Donc قلنا على أنه x c'est le symbole de l'élément chimique. A qui تسمى nombre de nucléons ou bien nombre de masse. يعني عندي جوج ديال الأسماء، يا إما nombre de nucléons ou bien nombre de masse. Z c'est le nombre de protons. Le nombre de protons qui تسمى aussi numéro atomique. يعني وقت ما تلقى numéro atomique راه هو الزيت. ou bien كنسميوه aussi nombre de charge. Très bien. Donc حنا درناهم كاملين باش وقت ما تصادف شي اسم تعرف شنو كيقصدوا به. Très bien. Donc عندنا x c'est le symbole de l'élément chimique. A c'est le nombre de nucléons هما les protons et les neutrons. كيتسمى nombre de nucléons ou bien nombre de masse. Z c'est nombre de protons. وكاينه واحد لا relation اللي كتربط ما بين A و Z. هاد لا relation هذه هي N est égal à moins Z.
A moins Z. عقل عليها دائما الفوق ناقص لتحت. Donc N est égal à A moins Z. هاد N هذا c'est le nombre de neutrons. Le nombre de neutrons. Très bien. منين جاتنا هاد لا غولاسيون؟ دونك قلنا على أنه A c'est le nombre de nucléons. وحنا عارفين بلي أنه les nucléons هما les protons et les neutrons. Ça veut dire Z اللي هو nombre de protons plus N اللي هو nombre de neutrons. Donc N هي A moins Z. Très bien, ça marche. Donc la question اللي ممكن تطرح لك هنا مثلا غادي يعطيك un noyau atomique وغادي يقول لك مثلا donner la composition du noyau atomique. Ça veut dire مناش كتكون هذا le noyau atomique. Ça veut dire خصك تعطي le nombre de nucléons اللي هما le nombre de protons et le nombre de neutrons. مثلا donc غادي نديرو exemple maintenant غادي يعطينا donner la composition des noyaux مثلا غادي يعطينا مثلا l'uranium 92 238 et sodium 11 24 et chlore 17 35. Ça veut dire غادي يعطينا مجموعة غادي يعطينا دي نوايو وغادي يقولوا لنا مثلا donner la composition de chaque noyau. Donc نبداو بالأورانيوم. Donc نبداو بالأورانيوم. مناش كتكون هاد l'uranium. Donc l'uranium est composé de 238 nucléons. Donc قلنا على أنه A هو le nombre de nucléons. Donc l'uranium كيتكون من 238 nucléons. Donc il est composé de 238 nucléons. وهاد لي نيوكليون هادو هما لي بروتون اي لي نوترون. دونك شحال من البروتون فيه 92. دونك قلنا على انه زد سي لو نومبر دو بروتون. دونك لورانيوم كيتكون من 92 بروتون 92 بروتون. كيبقاو لينا لي نوترون غادي نجبدوهم من هاد لا غولاسيون ان ايتيغال ا موان زد. دونك الا درنا هنا ان ايتيغال ا N est égal à moins Z. عندنا هي 238. Z عندنا 92. donc غادي نلقاو 146 في le nombre ديال les neutrons. Le nombre de neutrons. Donc 92 protons plus 146 neutrons. Très bien. Donc il y a la composition du noyau de l'uranium. Deuxième d'abord, le noyau ديال sodium. Ça veut dire Na 11 24. Donc le sodium est composé نفس الطريقة de 24 nucléons. وهاد لي نيوكليون فيهم 11 بروتون. كيبقى لينا لو نومبر دو نوترون اللي غادي نجبدوه من لا غولاسيون ان est égal à A moins Z. A هي 24 Z هي 11. Ça veut dire غادي تكون عندنا 13. Donc plus 13 neutrons. Très bien. Donc 24 moins 11 c'est 13. Très bien. ندوزو دابا لو نوايو ديال الكلور. الكلور Cl 1735. même نفس الطريقة. donc est composé de
35 nucléons. 35 nucléons. وهاد 35 nucléons فيهم 17 protons. 17 protons plus كيبقى لنا le nombre de neutrons. Le nombre de neutrons قلنا غنديرو n est égal à a moins z. Ça veut dire 35 moins 17 اللي هي 18. Très bien. Donc plus 18 neutrons. Très bien. Donc هذه هي لا ميثود اللي كنديرو باش نجبدو la composition du noyau atomique. Très bien. Donc هادشي هو اللي عندنا في هاد لا بارتي ديال la représentation symbolique du noyau atomique. Maintenant, on va voir la notion d'isotopie. On va voir les isotopes. وهاد la notion تاعي قريتوها في tronc commun. Donc les isotopes sont les nucléides. Donc وقت ما تسمع un nucléide بحال قلت لك un noyau atomique, c'est la même chose. Donc les isotopes sont les nucléides d'un même élément chimique qui ont le même numéro atomique mais ils diffèrent par leur nombre de masse. Donc هما les nucléides اللي عندهم même numéro atomique, ça veut dire même Z, mais ils diffèrent par leur nombre de masse. Ça veut dire كيختلفوا من ناحية A. Par exemple, le carbone 6, 12, le carbone 6, 13, le carbone 6, 14. Donc, هادو كيتسموا les isotopes ديال l'élément de carbone. Les isotopes de carbone. Donc, عندهم même numéro atomique, même Z, mais ils diffèrent par leur nombre de masse. كيختلفوا من ناحية A. Très bien. Donc, هادو هما les isotopes. Donc, نكتبوا la définition. Donc, les isotopes sont les nucléides d'un même élément chimique. نفس l'élément chimique اللي في هذا لو كا هو le carbone. D'un même élément chimique qui ont le même numéro atomique Z, mais elles diffèrent par leur nombre de masse. Ou bien nombre du nucléon. وإلا كانوا كيختلفوا من ناحية لو نومبر دو ماس راه غادي يختلفوا من ناحية لو نومبر دو بروتون. غادي نشوفوا هادشي. دونك ils diffèrent entre parenthèses ils diffèrent par leur nombre de neutrons. كيفاش؟ دونك نجيو نشوفوا لو كان اللي عندنا هنا لي زيزوتوب دو كربون. دونك عندنا هنا 12 13 14. Donc ils diffèrent par leur nombre de masse. يعني كيختلفوا من ناحية A. وإلا كانوا كيختلفوا من ناحية A راه غادي يختلفوا من ناحية لو نومبر دو نوترون اللي هو N. دونك في هاد لوكا Z كيساوي 6. هنا Z كيساوي 6. هنا Z كيساوي 6. نجيو نشوفوا A. A هو 12. هنا A هو 13. هنا A هو 14. قلنا ميم Z ولكن A مختلفين. وإلا كانوا كيختلفوا من ناحية A راه غادي يختلفوا من ناحية N. علاش؟ لأنه N هي A موان Z. في هذه الحالة هي 12 موان 6 اللي هي 6. في هذه الحالة N هي A موان Z اللي هي 13 موان 6 اللي هي 7. وعاوتاني هنا N كتساوي A موان Z اللي هي 14 موان 6 اللي هي 8. Très bien. Donc, كيختلفوا من ناحية A, donc غادي يختلفوا من ناحية لو نومبر دو نوترون اللي هو N. Donc هنا عندنا 6, هنا عندنا 7, هنا عندنا 8. Très bien. Donc هادشي هو اللي كنقصدو بهاد لا définition. Très bien. Donc نشوفوا quelques exemples des isotopes. Donc exemple. Par exemple, les isotopes de l'oxygène. Oxygène Z ديالو هو 8 16. Oxygène 8 17. Oxygène 8 18. Donc هادو ce sont les isotopes de l'oxygène. مثلا
le carbone, les isotopes de carbone, le carbone Z ديالو 6, le carbone 12, le carbone 13, le carbone 14. Par exemple, l'uranium. L'uranium, Z ديالو 92, l'uranium 234, l'uranium 235 et l'uranium 238. Donc, il y a les isotopes de l'uranium. Il y a aussi les isotopes de l'hydrogène. Donc, hydrogène 1, 1, hydrogène 1, 2, hydrogène 1, 1, 3. Très bien. Donc, les isotopes de l'oxygène, les isotopes de carbone, les isotopes de l'uranium, les isotopes de l'hydrogène. Donc, comme on l'a dit, les كيميز l'élément chimique, هو Z, هو le nombre de protons. Donc, ça veut dire, مثلا, إذا لقيتي في الأكسجين 8, ما يمكنش تلقى عند شي élément آخر 8. وكذلك بالنسبة للكربون الزيت ديالو هو 6. ça veut dire بأنه ما يمكنش تلقى عند شي إليمون آخر 6. donc وقت ما تسمع زيت إيكالا 6 سي لو كربون. وقت ما تسمع زيت إيكالا 1 سي l'hydrogène. ça veut dire c'est le nombre de protons ou bien le numéro atomique qui caractérise l'élément chimique. Très bien. وكم ملاحظة أخرى بالنسبة لهاد لي زوزوتوب كيختلف لو بورسونتاج ديال التواجد ديالهم في لا ناتور. مثلا بالنسبة لي زوزوتوب دو l'oxygène 16 هو اللي كيتواجد بزاف في لا ناتور. اي ميم شوز بالنسبة لي زوزوتوب دو كربون لو كربون 12 هو اللي كيتواجد بزاف في لا ناتور دو بورسونتاج دو 98.8%. 98.8%. وبالنسبة لليورانيوم 238 هو اللي كيتواجد بزاف في لا ناتور. وبالنسبة للهيدروجين واحد هو اللي كيتواجد بزاف في لا ناتور. وكمعلومة الهيدروجين واحد جوج كيتسمى دوتيريوم وكيكون في لي زوسيون في المحيطات. وكل اتوم كنلقاوها ما بين 6500 اتوم. يعني 154 اتوم ديال الدوتيريوم كنلقاوها ما بين مليون ديال الاتوم ديال الهيدروجين. يعني البورسونتاج ضعيف. وهذا الهيدروجين واحد 3 كيتسمى تريتيوم وكيكون انستابل. ça veut dire radioactif. وهذا الشيء غادي نشوفوه ابري. اللي خصك تعرف حاليا هو انه لي زيزوتوب كيكون عندهم ميم زد مي ال ديفير بار لور نومبر دو ماس. دونك هادشي هو اللي عندنا في هاد لاكس ديال لي زيزوتوب. Alors maintenant on va voir la densité de la matière nucléaire. Donc باش نتعرفوا على la densité de la matière nucléaire, on va modéliser le noyau atomique par une sphère. غادي نعتبروا le noyau atomique على انها على شكل سفير كرة. هاد لا سفير هادي عندها واحد لو غايون غادي نرمزوا ليه R مينيسكول. وهاد لو غايون il dépend d'un nombre de masse كيتعلق وبيان كيتغير على حساب لو نومبر دو ماس A وبيان لو نومبر دو نيكليون. وحنا عارفين لي نيكليون هما لي بروتون et les neutrons. Donc R il dépend d'un nombre de nucléons. Donc هادشي اللي غادي نكتبو. Donc قلنا on peut assimiler le noyau atomique à une sphère de rayon R. واحد لا سفير اللي عندها واحد لو غايون اللي هو R. وهاد لو غايون donc il dépend de nombre de masse. اللي كنرمزوا ليه ب A. donc A هو nombre de masse ou bien nombre de nucléons. وهاد لو غايون كنحسبوه بواحد لا relation. donc selon la relation اللي هي R est égal à R0 A à la puissance 1 sur 3. R c'est le rayon du noyau. R0 c'est une constante ثابتة اللي كتساوي donc R0 كتساوي 1,2 femtomètre اللي كتساوي 1,2 fois 10 à la puissance moins 15 متر. يعني وقت ما تلاقى FM راه هي 10 à la puissance moins 15 متر.
A, c'est le nombre de masse ou bien le nombre de nucléons على حسب اش من نوايو فاش خدامين. تري بيان. دونك تعرفنا على هاد لا غولاسيون ديال لو غايون لاننا غادي نحتاجوها ملي غادي نبغيو نحسبوا لا ماس فوليميك نوكليير اللي هي باش كنبينوا لا دونسيتي دو لا ماتيير نوكليير. دونك دابا غادي نحسبوا لا ماس فوليميك نوكليير اللي كنرمزوا ليها بغو وكتساوي ام على في لا ماس على الفوليم لا ماس فوليميك. دونك هاد لا ماس سي لا ماس دو نوايو اللي كتساوي لا ماس دان نيكليون فوا لو نومبر دو نيكليون. لا ماس دان نيكليون سوا يكون بروتون سوا يكون نوترون لانه قلنا تقريبا بانه لا ماس دو بروتون اي بريسك ايغال لا ماس دو نوترون على لو فوليم دو لا سفير اللي هو معروف كيساوي 4 على 3 بي ار على بيسونس 3. دونك قلنا هاد ام هي ام. دونك قلنا على انه هاد ام هذه هي لا ماس دو نيكليون اللي كتساوي لا ماس دو بروتون بيان لا ماس دو نوترون اللي كتساوي تقريبا 1.67 فوا 10 على بيسونس موان 27 كيلوغرام. Très bien. Donc, rho غادي تساوي m a sur 4 sur 3 p وهاد r تعرفنا عليها على انها كتساوي r0 a على بيسونس 1 sur 3. دونك هاد r غادي نعوضوها بهاد لا غولاسيون اللي عندنا هنا. دونك r0 a على بيسونس 1 sur 3 كلشي على بيسونس 3. Très bien. هاد 3 غادي تطلع الفوق لانه A على B على C هي C مضروبة في A على B. تري بيان. دونك هاد 3 اللي عندي هنا غادي تطلع الفوق وغتولي عندي هي 3 M A sur 4 B. هاد R0 A على بيسونس 3 كلشي على بيسونس 3 هي R0 على بيسونس 3 R0 à la puissance 3 fois A à la puissance 1 sur 3 كلشي à la puissance 3. Très bien. اللي هي 3 MA على 4P R0 à la puissance 3 A à la puissance 1 sur 3 à la puissance 3 اللي هي A لأنه 1 على 3 مضروبة في 3 هي 3 على 3 اللي هي 1. دونك اللي هي 3 MA على 4P R0 à la puissance 3 دونك on va simplifier A مع A غتبقى 3M sur 4P R0 à la puissance 3. Très bien. Donc هذه هي la relation ديال la masse volumique nucléaire. Donc عندنا M كتساوي 1,67 fois 10 à la puissance moins 27 kg. R0 عندنا كتساوي 1,2 fois 10 à la puissance moins 15 mètres. Donc غادي نحسبوا la masse volumique غادي نلقاوها كتساوي 2 fois 10 à la puissance 17 kg par mètre cube. Très bien. اللي هي 2 fois 10 à la puissance 8 tonnes par centimètre cube. اللي هي 200 مليون طن على سنتيمتر كوب. Très bien. Donc كنلاحظوا بلي انه 1 سنتيمتر كوب فيه 200 مليون طن. Donc on observe que la valeur de la vitesse volumique nucléaire est énorme ou bien est très grande. وبالتالي كنقولوا على انه la densité nucléaire de la matière nucléaire est très élevée. Très bien. Donc on dit que la densité de la matière nucléaire est très élevée. Très bien. Donc, qu'est-ce que nous avons dit de la conclusion? Donc, cela signifie que les nucléons, les protons et les neutrons, est très liés entre eux. نتيجة تواجد واحد la force nucléaire
qui est très forte. Donc كنقولوا على انه la densité de la matière nucléaire est très élevée. Donc باش نفرقوا ما بين هاد لي نيوكليون خصنا نعطيو واحد لينيرجي اللي كتسمى انرجي دو ليزون اللي غادي نتعرفوا عليها في الدرس الجاي في هاد لا بارتي ديال نيوكليير. غادي نتعرفوا على كيفاش نحسبوا l'énergie دو ليزون. Très bien, donc en général, كنحسبوا la masse volumique كنلقاوها كتساوي 2 fois 10 à la puissance 17 kg à la mètre cube. Donc on peut conclure que la densité de la matière nucléaire est très élevée. Donc هادشي هو اللي عندنا في هاد la partie هادي.